Corona avur noron pirthe pamanghu bom. La-an jirlo pi angbong. Ne munthi ding ha ne seng riak. Mekso yang thekthe havoi tor bom. Ingsamri ingsamden maju pi angbong. Nanghangjo chanrik pen chanlo. Arhu longle monit mono pasiang tong. Lapu angtan rong angbong. Corona avur noron nangpatelang pi pen asong. Ingham hu sukle piang. Bai ne ok nopran bom. Ne nat pensi chepajok chini corona avur noron. La-an ingsamri maju pi angbong ta. Nang ingreng dunthu ke volang lo ase pathak bom. Chelang ding ne, ne jang nir-et so pen arbamon. Ne seng vedon o-ong nang nir-et choro. Ne pangtong, ne patong ma ne patong si. Ne sarti paru ne muni muthong. Klobor bor si. Ne jang nir-et so abang. Lang cholo.